Валентина Тодышева кипстернан читан айгасча, сакам катустанан холынан сыхан, рай хархазра кипсаналча. Музей дегі көздігді чарымы болар. Мында ең келкімнері пазы сілігілері чилпарған. Олар насқыстағы паза таштыптағы музейлердің паза аймақ кізлерінің чиндыларының ағылғынар. Мында өкерік шахаяқтығы хостар, идек пыстың чоның алыптығыны мұқтарына, орысыны мұқтарға түстініп пазылғын хостар пар. Дюрен чирым, тыс шахаяқ, чарх мюңс, пазы басқызы. Аймақ басқа келістірі салған чарх юңнер харық өріндірші. Аның мындығылық тоғызы пөзік балылған Валентина Тодышева 2002 жылдың сығары Россиядағы хосчылар біргізінің аралысшызы болча. Чижігісті де 2 үсойға жетбірші. Бұл олар алынды сұқын. Бұл алтын, бұл каменный цветок, тасчақ яқты 2 жыл сұқым. Элегина вообще тюрчил харазан. В основном харазан удар сухчим. Потому что кунырты ментухчим, а харазан удар сухчим. Валентина Ивановна и Леда чил школ да югрычи полган, че чаячик юнын чунга читыржан. Ол хайық сырларынан хостапша, пағаолар салча, хакас көгініктеріне амғы оңдайға келістіретікше. Хакасының чонузы орындағы Россия сейніндегі чоннар арызындағы көздігілерді аралызып, хакас чонның культуразын көст берірге харасшан. Оңдай келіскен оңды, ну сөз бірбендір. Афаеды выставки етіпскенді, ол залза кезде кирбен була выставка деген фол Валентин Ивановна танысырга билбилиги ким мында силиги токстар дечет. Ул уга улуг токс, ул уга улуг хозмыстан хакас культурасынга. Эмин синчим анын токстары башка мастерлердин токстары селянды мында шай халбас. Абстан хакас республикасы аны шир бир жерге чыгыр и бириктирир. Валентина Тодышева идек хосюсті кізі, ол пінгі күнге сикскинді чарха сығар салған. Базы ол сарынар пасша, оларнан пірсін хакасының чон артизы Людмила Арыштаева көздік азылчытқанды толдырған. Бұл көздік бір ай болар, мында хайхастық кипстеріні көр баларға маңнаныңар.